Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din," aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, puji syukur kita panjatkan kepada Allah. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, kerabat, mengikut setempat beliau ila yaumil qiyamah. Pasal perkara tentang Islam, ya. Rukun Islam ini sudah hafal kira-kira semuanya. Jadi, mengucap dua kalimat syahadat, mendirikan sholat, membayar zakat, puasa, dan naik haji. Nah, cuma di kalangan Banjar ini ada syahadat yang belain. Nah, hasil penelusuran kami, hasil penelusuran kita di Kalimantan Selatan ini ada syahadat yang berbeda. Salah satunya adalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anni Muhammadar Rasulullah. Nah, itu artinya sahajaku, aku bersaksi tidak Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi bahwa sungguhnya aku. Nah, anni itu kan, anni itu aku, Muhammad Rasulullah. Nah, ini ada di Banjarmasin. Nah, ada di Banjarmasin. Nah, sehingga saya, ulun meneliti itu, langgarnya pun kada beurang lagi di sekitar situ. Sampai pauduannya rusak, berarti kan kada. Jadi kami sore ke situ, hilang. Pas handak maghrib, pauduan langgar tu kada babanyu lagi. Nah, satu. Kemudian ada lagi di Banjarmasin, ya. Tapi kayaknya orangnya sudah pindah ke Banjarbaru nih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad khata Rasulullah. Wah, ini pengakuan dan bisi murid. Nah, ini masalahnya nih. Jaka inya surangan ja, ada masalah. Ini salah satu keadaan masyarakat kita nih mudah dikelabui. Nah, mudah dikelabui. Tentang mendirikan sholat. Nah, kita sudah mafhum salat lima waktu itu. Tetapi ada penyelewengan-penyelewengan dalam sholat. Di antaranya yang terjadi di salah satu kabupaten itu, habis sembahyang subuh itu sembahyang juhur, imbah sembahyang juhur langsung sembahyang asar. Nah, jadi ini hakikatnya menghutangi Tuhan. Nah, jadi inya begawi sampai asar. Nah, dan terjadi di Kalimantan Selatan. Ini masih mendingan. Jadi ini penyelewengan dalam Islam. Nah, belum sesat lagi. Masih menyeleweng, masih sembahyang kan begitu. Kemudian ada lagi di kabupaten kita ini ada salat daim. Nah, salat daim. Senantiasa salat. Nah, kan dalilnya ada Quran tuh. Senantiasa salat. Jadi sidin betakun, "Kam sembahyang lah?" "Sembahyang." Hei, berapa kali sehari? Lima kali. Kalau kami ini sini kada berhitung lagi sembahyang, senantiasa sembahyang. Nah. Jadi napa nang kawa kami ulah, napa yang kami kerjakan itu sembahyang dah. Nah, iya jua seikung tuh. Kemudian ada lagi penyelewengan-penyelewengan salat ini. Sembahyang mufrad. Nah, ini yang gawat lagi nih. Nah, ini gawat lagi. Ini sembahyang mufrad ini sembahyang sekali aja lagi. Bila sudah sembahyang itu tamat dah sembahyang. Dan ini ada di kabupaten ini. Nah. Usalli rak'ataini fi kulli umuri farda lillahi ta'ala. Nah, sahajaku sembahyang dua rakaat untuk seluruh umurku fardu karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Nah, ini ada yang 25 tahun kada suah sembahyang lagi nih. Nah, kalau di Batula nih kami hanya menemukan 15 tahun kada sembahyang. Bilanya Jumatan, bakumpul inya wadah gurunya. Nah, imbah Jumatan, hanyar ampihan. Nah, napa kah digawi, kada tahu kita. Nah, dan itu cari aja dari sini sampai ke sana, nah, ada tuh. Jadi ini alasannya sembahyang itu aqimus shalah. As-shalah dalam sembahyang itu katanya mufrad, kada jamak. Nang bahasa as-shalahnya tuh nah. Jadinya sembahyang sekali aja. Nah, itu. Kemudian ada lagi pengajian di sekitar kita ini. Sembahyang itu kadada perintahnya dalam Al-Quran. Nah, nang ada tuh perintah sholat. Nah, jadinya maartiakan sembahyang lawan sholat tuh lain. Ada jua. Jadi kadada perintah sembahyang sholat. Nah, dan sholat tuh as-sholatu li zikri. Cukup maingat haja. Nah, itu jua. Ini terjadi di Kalimantan Selatan. Kemudian puasa. Puasa. Di Banjarmasin ya. Banjarmasin. Ada seseorang bailang. Nah, dan itu adalah, ya memang bukan kita, karena ketahuan lah kita nih orangnya meneliti kan, tapi orang lain bailang. Nah, bulan puasa. Rupanya sidin ini guru tadi, ini guru nih, guru nih takajut diilangi, sehingga kopi setengah cangkir lagi di sisang tuh. Rokok masih gabul, hanyar mamatii. Nah. Batakun sidin, "Ikam puasa lah?" "Puasa, guru ai." "Eh, puasa ikam kaya apa?" "Wah, puasa, ya, niat, kemudian menahan diri dari segala yang membatalkan dari fajar sampai tenggelam matahari." Nah. Jadi jar sidin puasa ikam tu bujur. Bujur. Nah, puasaku ni lain lagi. Nah, kaya kita naik taksi ke Barabai, jar sidin. Sampai di Pulau Pinang, singgah dahulu. Makan. Nah, imbah tu tarusakan. Sampai kada ke Barabai, sampai guru ai. Nah, kaitu ampunku puasanya, jar sidin. Nah, handak ku tampiling ada jua sidin. Ada tuh. Nah, ampun ikam, jar sidin, nang mulai Banjar tadi ke Barabai, langsung aja. Nah, ada aku singgah dahulu. Nah, itu namanya Islam dipahami dengan logika. Nah, bukan dalam keimanan. Kemudian ada lagi. Nah, ini kan kada pengajian nih, bekisah aja. Bekisah aja. Ada lagi masalah haji. Nah, itu langsung kita datang langsung. Aku jar sidin ai tahun ini tadi naik haji di Alam Malakut. Makanya kita sudah. Jadi kami pertemuan wali-wali ini seluruh dunia sana. Ulun ni inggihakan ja. Jadi wali anu wali. Jadi di sini di Kalimantan ni, se-Kalimantan ni yang kutubnya aku ni pang dah. Oh, ya kita harapnya. Lalu berikutnya kita kejar muridnya nih. Muridnya kita kejar. Kaya apa? Nah, pada kawa lah gurunya lagi naik haji. Naik haji. Jadi kena mbah datang musim haji kena, hanyar kita narusakan pengajian nang anu nih. Imbah itu kita saluk wadah ading sidin, ading gurunya tadi. Anu acil, kesimpulannya nih, Uwa naik haji kah? Nya Uwa jadi ya tuh. Adanya di rumah aja. Nah, dapat ulun nah lo. Adanya di rumah aja. Ini hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bentuk-bentuk ya. Kalau zakat ini itu bentuk-bentuk penyelewengan. Nah, ini bisa ini bim selabim dabrah kedabrah keluar zakat tapi kada rugi. Nah, dihiau guru, bro, kena ke rumah lah. Handak bajakat guru ai. Ya. Nah, udah, ikuti aku jar guru. Sahajaku bertaklid mengikut imam terus lanjut lanjut lanjut, ya kan, Ahmad bin Musa bin Uzail kan itu yang mengharuskan mengeluarkan zakat kepada salah seorang yang mustahak. Nah, berarti sekong aja boleh nerima. Nah, boleh ada sekong. Nah, lalu dibimbing mengeluarkan zakatnya. Nah, lalu inilah zakatnya. Nah, sudah nih zakatnya guru ai. Nah. Sidin. Tapi sudah bekejipan mata nih lawan guru. Ai, ku tarima ai zakatnya nah, sidin. Ampunku kalu sidin dah. Nah, lalu ini kuberiakan lawan ikam. Nah, ini lain duit zakat lagi, sudah duit berian guru. Nah, lalu gurunya diampluki. Nah, ini guru ai pian nah. Nah, tarima kasih banyak. Nah, tarima kasih banyak. Itu terjadi, Pak. Terjadi. Nah. Cuma kalau guru culas ada lagi. Gurunya culas, kada culas pang, bujur aja presiden jua. Imbah inilah zakatnya, dijulungi kan 10 juta zakatnya. Ini ampunku kalu jar sidin dah. Guru ai. Nah, ampun aku jar. Ai, ai, karena bisa aku bagiakan jar sidin. Nah, sedih. Samuaan diterima guru. Kada kawa lagi nuntut. Ampunku kalu jar sidin. Nah, aku tarima aja, aku bawa bulik. Nah, jadi dan itu orangnya bekisah lawan ulun. Habis am kami jar guru ai jar. Emang kenapa? Dikukut guru. Nah, akhirnya paksa ke Hulu Sungai bejakat, duit seorang lagi dibagi. Nah, rajin kan separuh ditinggal di Banjar, bagi di Banjar, separuh di Hulu Sungai. Ini habis diambil guru. Nah, paksa ai di Banjar diberi jakat, di jakat, nang ke Hulu Sungai, ke Hulu Sungai. Ini gara-gara itu penyelewengan dalam Islam. Dan masih banyak kasus-kasus yang lain. Bapak hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi memang rentan, rentan pemahaman-pemahaman itu masuk di dalam Islam. Nah, itu sekedar pengantar ya. Baik, kemudian bagaimana Islam itu, nah, sempurna Islam, nah, supaya Islam ini sempurna. Jadi Islam itu pertama diikrarkan dengan lidah. Nah, ikrar dengan lidah. Itu mesti datang. Yang kedua, ditasdikkan dengan hati. Nah, lidah saja kalau tidak ditasdikkan, ya kan, banyak kaya orang di luar sana tuh nah. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, masih sampai ujungnya. Ya kan? Tapi hatinya belum tentu kada Islam. Bahkan ada kami supervisor KKN itu yang bersangkutan itu pelaksana kepala desa. Fasih baca Quran. Nah, dan alhamdulillah ya, kita hari ini memperingati Isra Mi'rajnya Nabi besar Muhammad. Oh, sama-sama kita jua. Nah, tapi waktunya bersalam, "Assalamualaikum," seorang kada jawab. Soalnya tahu, inya ini kada Islam. Nah, inya itu asalnya Islam, asalnya itu Dayak, masuk Islam, sekolah sampai S.Pd. Nah, bulik ke kampung, maajar membuka TPA Al-Quran. Sudah imbah itu dikawinakan oleh orang kampung lawan orang lain, agama lain. Pindah buliknya pulang agama. Nah, ada itu. Kemudian berbuat dengan anggota. Nah, jadi Islam, sudah ngaku Islam tapi kada mengamalkan. Sambahyang kada, ya kan? Nah, puasa kada, haji kada, apa kada, kada. Nah, itu belum sempurna Islamnya. Tetapi kalau dia bersyahadat yakin, nah itu sudah masuk ke dalam Islam. Kemudian di sini ditambahkan lagi mengikut daripada sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah. Lantas bagaimana kita mengetahui tanda Islam seseorang itu? Tanda Islam itu ada empat. Yang pertama, merendahkan diri sesama Islam. Wakhfid janahaka limanittaba'aka minal mu'minin. Kan begitu. Jadi kada tinggi diri, tidak merasa tinggi dari yang lain. Nah. Kita ini kadang-kadang tertinggi sekolah tu asa taharat pada urang. Iyalah. Padahal belum tentu tinggi sekolah ni pintar jua. Kaya ulun ni kan tinggi sekolah nih. Ya, apa jurang jua. Ngalih ai dipadahakan lah. Belum tentu lebih hebat. Ya kan? Apalagi yang tesis disertasi urang menggawiakan. Nah, tarima modal aja ya kan. Ah, udah. Yang terhormat Bapak Doktor, wah himung doktor. Nah, kada sesuai kadang-kadang. Nah. Bahkan guru-guru ulun nang alim-alim tuh kada ada S1, S2, S3. Ya kan? Ulun belajar hadis di bawahan nang S2, S3, S2, S3 nang ini imbah keluar pada kelas, imbah ujian hilang dah. Imbah pian nang kuliahnya, imbah ujian, jawab ujiannya, keluar pada kelas, napa tadi belajar? Kan kada ingat lagi nang di ujian, apalagi itu. Nah, jadi kita ini jadi alim dengan orang yang duduk ngaji duduk. Nah, jadi Sayyid Ahmad Khan itu mengatakan bahwa kalau orang itu belajar duduk besila kayak ini nah, belapak itu akan melahirkan ketawaduan. Bila ngajinya itu bekursi, nah, itu akan memunculkan kesombongan. Pian tiap minggu, bahkan seminggu dua tiga kali belajar, adalah merasa alim. Nah, 10 tahun udah belajar di sini. Inilah, ada lah merasa alim. Kadada. Nah, ya kalo. Itu aja contohnya. Tapi mun pian kuliah setahun aja, itu lain dah. Kam ading tingkat kah? Wah, lain dah melihat teh. Oh, nggih, nggih. Semester 1 lah. Padahal pintar inya pada seorang. Baik, lanjut lagi. Belum lagi yang lain. Kemudian yang kedua, orang Islam itu tandanya suci lidahnya daripada dusta. Sebab kalau inya dusta, ayatul munafikin salas, ya kan? Tanda orang munafik itu tiga. Idza hadatsa kadzaba. Bila bapandir, bakaramput, nah, badusta. Maka wayah ini nih banyak banar badustanya nih. Di mana udah jar atau, nah, OTW jar. Babaju gin balum lagi. Hati-hati itu. OTW apa OTW? Sepeda motor aja belum dihidupi lagi. Sopir kan. Di mana udah jar? Parak dah jar. Padahal di Martapura lagi. Kita handak ke Hulu Sungai kan, nama ini kan ada sungai, parak dah jar. 2 jam mah ada sampai. Madahkan parak Martapura, nara belum sampai ke Banjar lagi. Itu dunia dagang. Ini berapa aja ya? 15.000. 10.000 lah. Kada sampai lagi di situ. Padahal modalnya 6.000 aja. Kada sampai lagi jar. Kada sampai ke handak. Nah, itu. Banyak tuh. Iza hadasa kadzaba. Nah, dusta nih. Jadi suci lidah kita nih dari dusta. Nah, lawan anak kita nih jua dusta-dusta jua. Nah, hantu ikam. Ih. Madahkan hantu-hantu. Seorang aja udah melihat hantu lagi. Nah. Lanjut lagi. Jadi dusta ini, innal kadziba yahdi ilal fujur, innal fujur yahdi ilan nar. Kan begitu. Dusta itu, ya kan, bohong itu kan yahdi ilal fujur. Nah, jalan kepada keburukan. Innal fujur yahdi ilan nar. Keburukan itu jalan untuk sampai ke neraka. Nah, itu. Nah, kita usahakan nih. Yang ketiga, suci perut daripada yang haram. Nah, jadi koruptor ini tanda keislamannya hilang sebuting. Suci perut daripada yang haram. Aku kada makan duit jua jar. Habis makan apa? Makan nasi jar. Sama aja jua. Jadi hal-hal itu. Nah, kita nih apalagi nang pegawai negeri lah, ulun nih pegawai negeri nih. Nah, ini masya Allah, kita nih terlambat kah, ya kan, sungsung kah bulik, gaji tetap aja. Ya, ada berkurang lah? Ada. Ada lagi pegawai tinggi hari. Pegawai tinggi, pangkatnya rendah aja, tapi tinggi. Tinggi hari datang. Ada jua. Ini baik, masya Allah nih. Itu korupsi jua sebenarnya, cuma ya kada kelihatan. Nah, kada kelihatan. Ada jua nang batapihan subuh maabsin. Karena absen wajah. Terima kasih. Mbah tu bulik lagi. Nah, di jam 10 lah datang apa lagi. Nah, ada jua tuh. Nah, ya. Apa? Nah, nang kaya itu tuh, nang kaya itu tuh sebaiknya gaji-gaji nang diterima itu diimpakkan sebagian. Nah, karena kita kada kawa mulikakan, mana mulikakan? Nah, lalu kita sedekahkan. Paling kada kacilingan tuh, satu, dua, tiga. Isi aja ke situ. Nah, ya sehari 10.000 misalnya kan lah. Nah, sebulan 300.000. Nah, seitu barang duit kita anu dulu, terselamatkan dulu. Nah, sebab membersihkan harta itu kan zakat, ya lah. Zakat tuh 2,5%. Nah, berapa? Kalau sejuta berapa 2,5% tuh? 225.000. Nah, itu kita itu membersihkan zakat, gaji kita 10 juta. Nah, hitung aja seorang dah. Nah, itu. Paling kada seitu lah bersedekah. Baimpak. Jangan dicilingi wara. Cilingi. Ditapak-tapak, bak, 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 ya. Masih baisi aja lagi, ya. Baik, kemudian suci badan daripada loba dan tamak. Nah, jadi suci badan daripada loba dan tamak. Apa loba itu? Loba itu serakah. Serakah. Nah, contoh serakah tuh kada ngalih, Pak. Bila handak banyak, nah, handak banyak tuh pang dah. Misalnya saruan nih, handak banyak. Saruan nih saruan. Tapi kena dibeli bulik, jangan barakat orang belum habis lagi baacaraan. Nah, jaka pang dimakan di rumah, hibak kulkas. Binian pang kadada kalau di sini lah. Bila saruan situ masuk. Saruan buat dalam kulkas, kada nah buat dalam kulkas. Karena pian lihati kulkas nih. Nah, kulkas mamanya di rumah nih. Oh, berapa buting tumpangan piring. Nah, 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 ini gangan ini, gangan 2 hari, gangan 3 hari, gangan seminggu ada tuh. Nah, serakah atau nang lain-lain. Nah, saruan baplastik di dalam tas. Nah, iyalah, bilanya langang orang buka tas, ruruk ke dalam, tahan ja gan malam makan. Nah, itu nang ringan-ringan aja tuh, nang serakah. Apalagi jabatan, jabatan di sini, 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 inya aja nang bajabatan semuaan. Nah, tumpangnya tumpang 10 jabatan. Oh, ya apa inya begawi? Kemudian tamak. Nah, tamak nih ya mahandaki ampun urang. Mahandaki ampun urang. Nah. Demikian, ada yang ditanyakan? Nah. Ada yang ditanyakan? Kira-kira apa nih takunakan aja? Bilanya kadada, tarus lagi kita. Adalah. Baik. Selanjutnya lagi. Binasa Islam. Nah, apa yang merusak Islam itu? Nang merusak Islam itu apa? Yang pertama adalah beramal tapi tidak berilmu. Nah, dedengaran aja. Beramal tapi tidak berilmu. Pokoknya apa aja yang disampaikan guru masuk terus. Nah, jurang anu jar, bilanya handak nyaman hidup, tiap malam baca surah Waqiah 10 kali imbah maghrib, parai sembahyang isya berjemaah. Nah, itu kan misalnya lagi bilang baca ini, ya kan, 1000 kali, maka bacanya kada ada di Quran, kada ada dalam hadisnya. Misalnya contohnya nih, suah ulun bedakan di sini dah. Nah, jar guru, jar ulun handak batakun amalan apa nang nyaman. Wah, sidin, ini amalannya nah, kupadahakan. Tapi jangan bapadah urang lain. Amalakan aja. Nah, katahuanku. Itu ya bacanya. Tapi jangan lihat zahirnya, lihat hakikatnya. Ini guru hakikatnya. Nah, jadi kemana-mana aja amalannya apa? Nah, katahuanku. Nah, kata. Nah, kata. Nah, itu aja. Bangun guring kah, handak guring kah, ka WC kah, mana, itu aja dibacakan. Amalakan, udah diamalakan. Takipik, iya nah katahanku aja lagi dah. Nah, imbah tu bini kan pandusta jua, bini pandusta. Anu bahnya ini BBM naik nih han. Nah, duit 100 tadi habis, udah tukar, rarang barang. Nah, katahuanku aja. Anu, ini ada angsurannya lagi. Ada yang selawe ribu lagi angsurannya aja. Nah, sini mulai jujur bini deh. Di Pasar Lima tuh, pak, digipak cupit kan. Nah, katahuanku sidin. Langsung tarabah cupit, minta ampun, maaf, ampun, ampun. Nah, bakaramat jua nih amalan nih. Malam babunyi anu jendela, bangun guring. Ah, katahuanku sidin. Wah, tajun maling isuk subuh minta ampun. Wah. Badagang. Sukses badagang. Laporan anak buah nih, Pak Haji nah. Ini nang ditagih, tagih, tagih nah. Nah, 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 nah. Jar sidin baca laporan lo. Nah, katahuanku. Ada ja lagi nang belum ditulis jar. Artinya maaf nih, amalan tuh kalau istiqomah, itu loh, kalau yang kita ambil kebaikannya, kalau istiqomah itu ada karamahnya, kemuliaan yang Allah berikan, walaupun itu salah, apalagi yang benar. Nah, sembahyang berjamaah lima waktu, ya kan? Nah, imbah tu pulang apalagi puasa Senin Kamis misalnya, atau misalnya sembahyang duha, pokoknya apa yang terjadi, gempa bumi kah, duha delapan rakaat, kan seperti itu. Tahajud jangan ketinggalan, pokoknya digantung batis bila tahajud nih. Apa itu kalau istiqomah itu akan muncul karamah-karamahnya. Nah, kalau bahasanya tuh maunah, kehebatan Allah tuh akan ada dalam kehidupan kita nih. Terasa apa yang kita lihat, apa yang kita rasakan. Nah, lanjut lagi. Apa yang selanjutnya yang merusak Islam nih? Tahu tapi kada mau baamal. Nah, ini yang banyak nih. Nah, nang pertama banyak jua, nang kedua banyak jua. Tahu tapi kada mau baamal. Tamatan pesantren, tamatan IAIN. Ada tapi talihat di masigit misalnya. Nah, misalnya, akhirnya nang ke masigit nih, ke langgar nih, atau ke musala nih, nang kada sakulah-sakulah, pas jadi imam, pas pilur-pilur bacaannya. Lalu nang pesantren deh, anu, siapa imam di musala tadi? Si anu aja. Aduh, ada lagi kan nang lain. Sakit aku perut dengar di rumah jar. Kan jaka saurang pang turun. Nah, ada tuh di mana-mana hampir. Ya. Makanya jadi ustad, jadi urang alim atau sekolah agama tuh harus diamalkan. Itu. Tapi jua iblisnya harat lagi. Ikam bila turun ke langgar, dihiau urang haji ja lagi. Ji, jar urang. Dihiau urang, apa ngaran, anu, Amat. Nah, anu Amat lah, kena ke rumah ada urang selamatan. Nah, Amat jadi dihiau lagi. Tapi padahal nih sarjana nih. Tapi mun sembahyang di rumah, lain hiauannya. Kan ustad lah, anu, acara kami di rumah selamatan. Han, coba. Ini tipu daya iblis dan setan tuh dasar. Ada. Baamal kada beilmu, beilmu tapi kada baamal. Yang ketiga, nah, ketiga nih Bahaya lagi. Kada mau belajar kepada yang mengerti. Kada mau belajar kepada yang mengerti. Artinya inya belajar aja, tapi nang kada paham-paham jua. Nah, kada mau belajar. Nah, asa cukup sudah ilmunya. Yang keempat, yang keempat ini adalah mencela-cela orang yang berbuat baik. Nah. Si anu tu ikam bujur pang panyambahyang. Nah, tapi si anu tu ya lima waktu sembahyang, pengajian, tapi, nah, tapinya ini pahit. Nah, pahit. Nang gawat lagi mencela orang, si anu tu kam panyambatan banar. Nah, orang hanya disambati. Saurang pang lagi apa jua. Nah, ada merasanya pada nyambati orang jua. Si anu, alih ai dikisah. Nah, orang dikuyai, orang disambati. Saurang pang lagi apa ngini? Nah, ada tuh orang kada sadar tuh. Nah, jadi mencela banyak tuh, mencela, mencaci maki, menghina. Nah, itu juga membinasakan Islam. Nah. Idza tasabbat ummati saqatat min ainillah. Nah, itu hadisnya lah. Bila umatku ini saling caci mencaci, maka dia jatuh dari pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Alhamdulillah. Ada pertanyaan? Nah, boleh, silakan, silakan. 25.000 untuk bayar lapang, 25.000 untuk buka iwaknya, iya, terus ya, 10.000 bisa hadiah, itu termasuk judi kan? Kaya apa ulun nyambatnya lah. Ya, kalau inya bahasa yang apik ya, ini apik, bahasa apik nih, itu tetap judi. Nah, jadi kalau sayembara itu kan mirip judi dengan sayembara tuh. Kalau sayembara itu tanpa ada imbil-imbil bayar sebelumnya. Nah, itu. Jadi itu jawabannya. Nah, sebaiknya ya baik maunjun di Jejangkit aja sudah. Nah, ya, maunjun. Atau maunjun di sumur saurang. Imbah dapat lapas pulang ya Allah. Ini jari jurujutnya aja. Oke. Kalau ulun ya, kalau pendapat ulun kan, sebaiknya kada umpat itu kan. Ada lagi? Nah, silakan. Zakat ini kan salah satu persyaratannya pertama haul ya. Haul itu ada setahun ya. Kemudian sampai nisabnya. Iya. Nisabnya itu kayak apa? Sama dengan 85 apa sebenarnya? Iya, 85. Heeh, 85 atau 86. Maksud haul ini setahun itu misalnya sampai nisabnya, misalnya mulai 1 Januari, ya. Itu sampai 31 Desember. Harus 1 tahun itu ya. Iya. Jadi setelah berikutnya baru keluarkan. Keluarkan itu ya, zakatnya. Misalnya ada ini potongannya penyimpangan gitu kan. Begitu dia mendekati hari haulnya itu, mendekati harinya, dia keluarkan sedikit. Iya. Misalnya itu aja sudah simpan, sudah sampai gitu nisabnya, tapi dia keluarkan sedikit. Itu keluarkan sedikit itu dibelanjakan apa gitu. Akhirnya sampai ke akhir haul itu tidak mencapai. Iya. Nah, itu apa itu termasuk penyimpangan? Iya, itu penyimpangan. Penyimpangan. Misalnya kambing misalnya 40 ikung. Ya kan, 40 ikung. Nah, kira-kira sabulan lagi sampai haulnya. Nah, sadang dijual dua ikung. Wah, kan kada cukup pulang 40. Nah, seperti itu. Nah, itu berarti bermain-main dengan Allah. Nah, maka kalau bermain dengan Allah nih, Pak, masya Allah, itu bisa aja Allah timpakan penyakit, penyakit hewan itu. Nah, seperti kemarin itu, di suatu tempat ada yang sampai 40 ikung mati. 40 ikung itu hadangan, Pak, kerbau rawa. Bayangkan berapa tuh ruginya, iya kan? Kali 10.000 seikung, 10 juta seikung, 10. Jadi kadang-kadang takutan mengeluarkan yang sedikit, tapi Allah ambil dengan banyak. Jadi kalau orang kadang mengeluarkan zakat itu, Allah ambilkan. Jadi Allah tarik itu. Nah, jadi kalau kita, ah, karena gini, itu bisa aja Allah tarik banyak lagi. Ya. Apakah pada binatangnya ataupun diri orangnya. Nah, baubat kada ampih-ampih. Bawa ke sini, bawa ke sini, bawa ke sini. Nah, kita ini mudah-mudahan aja ya sehat, ya kan. Nah, bawa ubat nang sedikit aja. Bila garing, Mixagrip dua bigi, ampih. Kada banyak duit. Anu, bila awak singkal, baurut. Nah, atau anak jajakan-jajakan pang nak, nah, dijajak anak, wah, yes. Nah, jadi memang ada seperti itu. Dan itu ada, Pak, ada. Dan kami menemukan itu. Jadi itu penyimpangan. Nah, penyimpangan. Jadi setiap sendi ibadah itu ada penyimpangan yang diwajibkan tuh. Diakali, maakali ngarannya. Dan itu sudah terjadi sejak zaman Nabi Musa. Kan Nabi Musa itu kan salah satu Ten Commandment itu, Ten Commandment ini 10 ajaran Nabi Musa itu, nang ke-10 itu jangan memancing hari Sabtu. Iya kan? Jangan mengail iwak hari Sabtu. Lalu oleh orang Yahudi diakali. Maka hari Sabtu tuh nang banyak iwaknya. Nah, masangnya hari Jumat sore. Nah, dipariksanya Ahad pagi. Nah. Iya. Jadi sama tuh. Nah, jadi kalau perintah itu jangan diakal-akali. Nah, laksanakan. Nah, laksanakan. Ada lagi? Baik. Sebenarnya ada lagi nih, tapi sudah isya ya. Akan saya bacakan, ulun bacakan aja. Syarat Islam. Syarat Islam itu supaya kita itu nyaman jadi orang Islam itu, nyaman itu pertama sabar atas hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabar atas hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pokoknya apa aja kita nikmati aja. Nah. Yang kedua, ridho terhadap qada Allah Ta'ala. Kenapakah ridho? Kemudian yang ketiga, ikhlas menerima apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu, menyerahkan diri kepada Allah. Menyerahkan diri kepada Allah. Nah, kemudian yang keempat ini menjunjung tinggi titah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengikuti sunnah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu syarat Islam. Semoga Allah berkahi kita, Allah rahmati kita, dan Allah sehatkan kita, panjangkan umur kita. Mudah-mudahan kita bisa melaksanakan ibadah senantiasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.